khawya niya, jotono chwng kung bara. Chwng mano porichoi mole kungthima nai se porichoi. Amo e party le chak khrang, abo le kuno, abo chini no ya, better ya. Chwng nayo, thangha, Tiprasa rokno dikhiye agami dino chwng chubo twi samainai. Chini agreement ni sini mak mamai kha. Abo mai mai khe ma khe nai. Abo rokno chwng silainai. Abo ni mai khe chwng sithai tongo rogo je Delhi sarkar bai je Rajya sarkar je ATTF tripartite chukti wnglai ha chwng. Chwng surrender khe 24 tarik September, Jampuijala 7 Battalion TSR o surrender khe o 4 tarik September khe agreement wnglaio. Abono twi sara Tripura o chwng malaima lamsama panda hiya jaga jaga o chwng prochar khe tongo. Aro jaga o chini maithai 250 koti no bariya chini development phani bagwi 20-30 hajar koti chwng no government rinai hiye kosimo tongo. Chini patta 25 kani khe patta rikman bo panda o chwng bai agreement wngma tongo. Tei abono kariya road connecting, drinking water, nini model village, nini hospital, college, school, aboni ma develop khe man bo panda o ADC o develop khe man bo panda o chini agreement tongo. Abono nani khe chwng mana sudu surrender ni phainai 520 jona abo aswk baila chini abo success wngnaya hinkhe chini hukra rok bai sukmo bo khe. Hukra rok chini o tei bai sukmo tongo rogo. Chwng je Delhi sarkar bai agreement khe phaibo, chwng chup khe no achukwi tongkhe abo je chini agreement karjokori wngma bo panda o onek kothin wngnai. Chini slai swkang bangma songothon TMP theke romye, ATPL theke romye, nini NLFT theke romye, tribal force theke romye onek agreement phaha. Kintu bastobayon wngkha je agreement mote joto agreement no implement khe ya. Mani karono brani kuno andolonni movement kwrwi. Ei karono chini hukra rok khe siya, toro khe joto intellectual professor chini leader rok siya, Delhi sarkar bai thangwi malai mayo, kok salai mayo, brang tiyo odhikar tongo, brang bai je agreement no abono joto kisu kok samai hino, tawo joto sara Tripura ni borok keha poito ba khatimo. Aro jaga khatimo khe bikhi hwnmale chini hukra rok side chwng chup tongya, chini je agreement, 26 ta point no twi je agreement mo, abono A theke Z chwng abo success khe man bo panda o chwng abo dikhe twi twi khe chwng dol ma thunglaio. Amo ya aro jaga o kuno BJP, kuno CPM, kuno Congress, kuno Motha, aro jaga o kuno kriya ma kwrwi. Chwng 100% je kaham no chwng support khenai. Chwng kuno bo rajniti bai buriya, chwng vote bachaman bo pandaya, pandao chwng kuno prochar khen koya. Amboye norok no bono ma sao, chini je tobo chwng form fill up khiye, norok no bagwi tongo, abo je form fill up khenai rok, nani sothik babe document clear wng hai khe, abo norok 100% mainai. Brikhiye mainai, aro jaga o chini onek nini je farm ba project snamo ek, dui, tin khe soita tongo. Aro jaga o norok no chwng rinai. Ar chwng je tabok nang bai prochar khe ma tongo, obo norok kok phung tang sudi Delhi sarkar bai Tripura rajyoni Atangbadi hin chuno hio. Kintu brani agreement sudu Tripura rajyo ya, national, international porjonto chini agreement no bini siha Tripura ni sobcheye jongi sector hinkhe ATTF, NLFT abo jotto sio, abo tabo chini ostro no pura beraye Kendro sarkar chwngno nrokni joto se chwngno nang adhikari ni aphano je nangni development man bo panale chwng rinai ko simi bo panao chwng kendro sarkar bai aswk surrender khe ha. Aro sanchungo khe bose je itimodhye no chini bo form no chwng joma rinai, abo joma ripe hinkhe nrok phiyo joto je form joma rinai rok nangni keha officially nangni wngkha wngnai, survey khe nai. Nang verification khe nai. Nangni je o document no o beneficiary thik de tong. Abo phai tongo, norok naisingdi, jora wngnai, ar tei keha norokno samsungmo khe bo, tini o ro je Bokapha area o je Bokapha community hall o je retirees group rok je meeting khemo, ro jaga o betha khe ang hambai ma rwmo khe chini Rajaiham Reang, Lakshmindra Reang, chini songothon khe Diamond hemo, brani uddog bai tini ro hall chok ya khe ye chini program ha amo ye nangno betha betha khe hambai ma rwmo. Last o chini hukra sasong saknarinai nangni poro bikhe khenai, bikhe mainai, bikhe jora wngnai. Oneke social media o sao MLA bung to cylinder se riya, bung bikhe loge o di phai tongwi bung keha rajniti se nai tong ya je bini council chamo. Abono phang sisa clear khenai. Chini MLA sir cylinder riya phano purbe buko je bung blung buko tong buko chwngno bo ATTF songothon songchanai khe bung se first poila bung se ojama. Abono bung tini cylinder riya phano bini bwkhao tongo. Chwngno twi dulokma wngsugo. Lukurok bungno chwngwi MLA khe ri phano aphano bini bungno siniya khe keha pho, bo keha ugroponthi, ATTF ni founder, bung former ATTF ni president ni joto sio. Bung abo cylinder riya phano chwng bungno ringwi ma laio, mami chwngno lama phunuknai mo panao, aro jaga tei kono pathiko kwrwi, abo chwng clear khe sinai. Ar tei keha khe bikhe chini jara form fill up khainai rok, agami dino norok bai chwng tei malai phinai, chini form sudu 250 koti abaya, chini agami dino tei movement tor tor tongo. Twi jagao chini model village khe nangnai, twi jagao chwng patta maya kho, twi jagao forest land o chini kuno bimai sika to, forest rok twi jagao chwng julum khe to, chini jara patta maya no dikhe chwng rimainai, abo dima joto no twi twi khe samung tangnai. Amo ero jagao norok kuno rajniti bai bulo thangna nungya, norok ta kiridi, ar bibhinno rajniti rok hamya jesa phano sato, norok khunjuo ta kaidi. Amo eke bisi kolo riya, abo su sai no, ani kokno thokha, jotono hambai, chini Bubagra long live, chini Ranjit sir long live, jotono hambai.